Biyag ti tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Nagapuan ba kahit? Nagapuak ije bangkag lakay. Napan ko kinita je mula tayo. Mabalin mo't gaya man aburasan. Ay kat nasaya to kasta. Oh, ada ka din nakasaritam at ang danan tayo? Awan pa'y nga rod lakay. Inak ko makasarita ni Marilisa inton malam. Ay kat wala. Ang saan amalpas da jay? No, nila ang lisa ti ayabam. Inak pa'y ayabanda na mo na nga agasawa. Nalang rod. Sigurado akayat dati umay. Ne, si kamot gaya mare. Itaman pa nga may kaditi balay. Wan mare, aywan gayam. Amangan no awan papanam inton bigat. Awan mat mare. Nalpas mo tantay raop ni tata insyo itay. Apay ka de. Umay ka ije balay inton bigat. Agpaburas kami itimula mi anatang. Ah, kasta ka di. Ay kawan na, umayak mare. Amumot aday tati kanayon ko asap-sapulan. Di pa kitang danak. Alangarod mare. Namnamaag tiyo mo inton bigat ha? Wen ko mare. O sige, tainak man ije balay danana muna. Inak ayaban tapno dakadwa tayo. Agburas ko nambadait. Uwan ko manana. Awan ngamin kadwami nga agburas itimula mi anatang. Ay katwan umay kami kinitatam aramon. Ay, agyaman ak unay nana. Namnamaan kayo nga rod inton bigat Ay, mabit lang. Agbalon kami kadi iti pangaldawan. May balasang ka. Ha? Ay, saanan nana? Siya kung ti makaamoy iti kaninyo. Ay, sige. Agyaman kami nga raw. Kahit mapantay dya ayan da badait inton bigat. Katwan alakay. Imay ngamin itay. Awan ka no ti sabali amayaban na akadua da nga agburas iti mula da. Kasta ya, mapanta Ibang balbalo na hindi iti apo ko ta timatgadan ta. Wan lakay. Oras ng ti pa nagmimerienda bakit? Naisagana mo ti merienda ng iti agburburas? Wan, insagana kun. Itulod ko laangan. Day ta ti pameriendam? Danom lang kan sagay sa ba? Kat, anyangay ko ma. Inak agorder iti cake, kas dyan. Ay, saan matakas ta bakit? Nung mabalin, nayunam ti merienda enda tap na damat pamigsada ng agtrabaho. Ay nalakay, umdas da ito yan. Adula amin, makitang dandalaang mat. Noan niya ti maipakan kadakwada, ay kat saan dan ang agriri. Ay, agalas 11 nga mamamot to ni Mari Badit nga umay mangyag iti merienda. Ay, nawon ka, Rod. Sa pa itay pa amakain inumak iti danom. Uray siyak nga, Rod. Uray siyak. Sapay nagdaga ang tiinit na ita. Isunsan day ta sumungad. Ay na, nasayaat mo't. Itayak pa'y amabisin. Ala, agmerienda kayo, nana. Tata, kumare. Ay na, agyaman kami, Mare. Uray saan kayon ang mapanijay ayan ti kalapaw. Dito'y kayo latan ng agmerienda. Tapno saan kayo ang mataktak. Ha? Ala, agmerienda kayo latan Tani, inak agluto iti pangaldawan nyo. Anya, ay unay mutan ni Badet amang tan iti merienda. Ay, unay yan. Ay, wan nga ron, nana. Sagay sa tay la asaba. Gandanom. Una yan? Ay, kasta talaga ti babakdang. Naimot da no may papan iti makan. Saan matkit di nga amin,
Di naman la pinanunot mo ta bakit kan lakay kayon akaduak. Bayan yun. Ituloy teki din ti agpuros. Ang mga nukilaat nga umayda, narigatoin. No agayab tumanan ni Mari Badet, jak kaya ti umayon. Ay, uray siyak balasang ko. Talaga jak kayatin. Kastoy lang arudan tinyig na merienda. Nakaladla daw pa'y. Nakaluto ka ni ti pangaldawan da, bakit? Wan, insagana kon. Inaklayaban idan. Bakit? Dahito iti ipakan mo kadakwada. Anya ko matiparikot dita. Anya kamatan. Saan analaka ti agtrabaho? Hotdog kit din ti inlutom asidain da. Sakit awan pa'y sabaw da. Adamot karne ijaref Iso ko man ti inlutom Ay nalakay, nakurapay laang ti adda pa nagbiag dagijay. Iso asaan dang agpili-pili iti makan. No anya ti maidasar. O di kaninda. Anya. O ala, umay kayo nana. Tata, kumare, intay manganan. Ay kunak to saan kan nga agayab. Agawid kami kumanta ni alauna metan. Ay napasensya kayon tata. Kalkalpas ko ngamin ang nagluto. Kan may sa, nasapa pa'y matapangal daw. Anya! Mala, umay kayo kit din. Tapno makasubli kayo adagos kalpasan ti panangan nyo. Anya! Nalpas kayon anangan. Ingkay ituloyan ti agburas tapno masapa amalpas. Unay kan bakit? Pagpalpaan pa'y matida Kalkalpas da pa'y laanangan. Ay nalakay, tapno nga rod malpas adagos. Mala, mapan kami nga ruda tapno masapa nga agpaisaw. Di ka kumamot istrikto unay kadagiti ay ayabam atangtangdanan bakit? Amang ano itong sumarunong nga ay patrabahom kat didan umay. Iswa pa nga asim. Tratum ida itinasaya tapno saan da maumakin ka? Ay nalakay, imbagak matkan kan. Maminsan lang ayab kadakwada, umay da adagos. Awan sa bali a pagsapulan da, no saan ati makitangdan. Uray man kas tabilang, rumbang, nga aramidam ti pagrabangam kas boss da. Sana kasta Ti makinan tupay, mabannog. Isudan tulakid din na tao. Anya. Adi titangdan mo, kumare, 300 pesos. Ay, agyaman na ka, Mare. Adi matitangdan nyo adwa, nana, tata. 500 pesos. Sagto 250 kayo lang, Naiapay nga saan nagpapada titangdan, may. Ay na. Palpaliiwan kayo ngamin, kat inana kayo mat nga inana. Adda ayamat kasta amatangdanan. Iso nga inton sumaruno, amo yung ter-aramiden nyo. Nunang rugi ti oras ti trabaho, awanin ti agin inana. Taam mo yung mat amabaybayadan ti oras yo. Nalawag ka di, tata, nana. Inton sumarunaw nga umay agayab ni Badet. Saan tan amapmapan bakit? Ay, unay kat day jaya naman ang dan. Wad nga rod lakay. Awan latas inakadag iti babakit ken lalakay akas kadata. Tikas jay nga ramed. Awan ti makaanos amapan makitang dan. Uray pa'y siguro agkasapulan. Di na kayat ti mapan makitang dan ijay. Ay, itala na padasak tinakitang dan itikas jay ataaw. Nalabay antayon, tainton sumarunaw. Mangkita talaangan iti sabali apapananta pakitang danan. Diyak kayatan ti mapan ijay ayan ni Baday. Panagbuburas man ng inton bigat. Ada ka din na ayabam nga umay bakit? Ay, awan pa'y nga rod lakay. Inak pa'y lakasarita da Marilisa kan tataramon. Kastaya. Yung kakasarita idan. Tapno amutan o makaumay daw no saan. Ang mga nood damot na ngayab kada ko ada sa balay. Wen ka di ka madanagan. Masiguradok nga umay dagi jay. Ay, pasensya kan, Mare, nga maanda ngamin papanakin ton bigat. Ha? Imuna mga min na nakisarita ni Tata Insyo.
Agdalos kami kano itimula na alaya. Kasta ka di mare, ang mga numabalin nga ijay kalatan ayan ko nga umay. Di ka madanagan, uray na yun naktitangdan mo. Ay, pasensya kan, Mari, Ay, kababain mo't kan ni Tata Insyo no jak mapan. Sapay imbagak awan. Ha? Ay, padasam lang ang danana mo ng agasawa. Siguradong awan papanandagi jay. Ay, isigi nga ron mare. Inton sumaruno laangan, umay kanto ijay ayan mi, Wen, Mare? Awan maayabam nga umay agburas ko nam. Wan nga ron nana, iso nga imayak, ta umay kayo kumaayaban. Ay, pasensya kan. Saan kami ang makaumay? Anda nga min aramidin mi dito'y balayin ton bigat. Ang mga numabalin nga itantan nyo pa'y laang, tata. Tani, umay kayo kumapay laang agburas itimula mi. Ay, kuasaan. Tagaramid kami iti kulungan ti manok. Agriring aminan di iti kaaruba may gapo iti mula da. Kasta ka di? Ay, padasam ti mapan iti ayan da dinaw. Ang mga no awan papananda inton bigat. O sige nga ron, tata. Inton sumarunulatan. Ne, da kayo mat gayam, anti. Wen boboy, adda ka din ni mamang mo. Ha? Adda na panan na itay, anti. Amang ano na panggimatang iti sidaan. Kasta ka di? Apay, anti? No sumangpet ni mamang mo, ibagam kan kwa na nga imayak. Kan ibagam nga umay ije balay inton bigat. Ibagam atang danak nga umay agpuros iti kamatis, Saan siguro ang makaumay, anti? Ngamin, imay ni Tata Insyo itay. Ay ayaban na ni mamang ko amapan makitang dan ija ayan da inton bigat. Ha? Isumot tinangag ko nagsaritaan da itay. Kasta ka di? Sige nga rod, basta ibagam latan no sumangpat, Un, anti. Nay, si kamot gayam ti lumabas, Lisa. Sa dino ti papalambalasang ka. Mapanak man makitang dan ijayanda Tata Insyo, nana. Kasta ka, day. Kunak man napan kayo ijayanda, Mari Badet. Agsapsapul mo tititangdanan na idikalman. Ay, maturugak laangan ngagmalmalam. Ngam ti mapanak makitang dan ijay ayanda. O nga ro da, nana. Iso ahusto lang, tasaan kaya napan. Iti kasta, maamiris na dagiti sana nasaya at ngararamidan na kadagiti tangtangdanan na. Bareng no makaamiris, balasang ka. Oh, adamot la umainton bigat? Ay, awan nga rod tinaayabak lakay. Uray maysa. Anya? Ay, nakasano da ito yan. Ma-overripe di bunga ti kamatis na. Sapay nagni na itati presyo. Daitan ti bagbagakan ka. No nasayat ko matipakpakitam kadagiti tangtangdanam. Saan kumakastoy ita? Ha? Anya nga ita, awan apuluson ti agpuros iti bunga ti kamatis. Puruso mo na siksi ka. Anya? Ay, sapay ko mata makaamiris ka matayin bakay. Ay, makabanog. Anya, nalpas mo. Iti kasi akalawa, malpas ko. Unay kamutan. Maamiris mo itan, nga awan serbit ti kinalawa ti garden mo, no awan maayaba matumulong ka. Kastan tumot ngamin ti ugalim. Ha? Bumabanton ti presyo ti kamatis, ngam di mo pa ilanalpas a pinuros amin. Lakay. Ala, agina na ka. Kalpasan na, ingka manen agburas iti bunga na. Lakay. Talong aldawon manipod inrugik tinagpuros iti bunga ti kamatis. Aging gayta, pa'y nalpas. Ah? Narigreg da pa yun, tanaloom da una yun. Awan ti mabalin ata, awan mo't ti tumulong. Awan mo't ti naayabam. Di anusam. Saan ka mo't amatulungan, tadda mo't trabaho. Kasano da ito yan? Ti aramidam, ingka iji ayan da tataramon nga gasawa. Ingka kid daw iti pamakawanda. Kasta mo't ten ka ni Lisa. Ha? Bareng maalukoy mo idakit umay da katulungan. Hanggang pangasim. Di mo ulitin ti sigod nga aramid mo, Wala kay. Ikarik. Asikaswak ida na imbag. Agyaman no kasta bakit?
Nana, tata, pakawanendak ko ma. Amok napasakitak tirik nayo, ididamo nga inayaban kayo nga umay makitangdan. Naamiris ko nga awan serbiti kinabak nang adda kada kami. No awan mati umay tumulong kada kami. Ikarik nana, tata, saanin ang maulit pa di inaramid ko kada kayo. Asikaswan kayon iti husto. Ay, nasaya at nukas tabadet. Nasaya at naka-amiris kan. Kinapudno na, mabalbalin ka, san kami nga umay makitangdan, idiayan niyaw. Gapo iti impakitam idi kada kami. Ang mitat, si ka mismo ti may nagpakaase, ay kat umay kami Ay na, agyaman ak unay tata. Agyaman ak iti kinasaya at yo. Awan serbiti kinabaknang mo no imutam met dagiti trabahador mo. Mangiranod ka tapno adun tupay agrasya ti dumtengkan ka. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agyaman kami.